Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báin, aijja uggwá video loi aiccí de, háilla añára beggúne fúnilam, ziba Bangladecor Prime Minister Khaleda Zia intehal óiye buli hoi baade. Te aijja ibar zonnoda fore, zonnoda fore de video loi aiccí, kiyólla hoilé, hás gorí añára cíki faijjum zonnoda hode iba keéngorí fore, tarfore zonnodar maze ki ki fora fore, hondilla torika mozin fora fore, yián zaniyo faijjum, ar añára video bái saiyum. Te bicí manúic óiye, lak hañsí manúic óiye, lakor uore uore, lak lak endilla manúic ókkol óiye. Allaye tañre jonnot nosib gorouk, fáñti añára dua goijjum. Sai añára video bái sai zonnoda keéngorí forar de ar hondilla torika loi forar de. Kiyólla hoilé tarár torika loi añárar torika loi uggwá. Te añára cíkiyo faijjum, zaniyo faijjum. Ar video bái fáñti saiyum. Sai añára video bái sai zonnoda forar de aijja Begom Khaleda Ziar Bangladecor Prime Minister. Sai añára beggúne video bái sai beggúne fáñti. Salatul জানাজার নিয়ত। Allahu Akbar, bicí manúic óiye bái, যখন bicí manúic óiye। সালাতুল জানাজার জন্য আমরা এসেছি, জানাজার জন্য দাঁড়িয়েছি, Aijja decor manúic, সালাতুল জানাজার নিয়ত করছি, করলাম। বাস এতটুকুই জানাজার নিয়ত। চার তকবির হয় জানাজাতে। প্রথম তকবির আমরা হাত উঠাবো, প্রথম তকবির পরে সানা, দ্বিতীয় তকবির, এরপর দুরূদ শরীফ, তৃতীয় তকবীরের পর দোয়া, চতুর্থ তকবীরের পর সালাম। কিছুক্ষণের মধ্যেই নামাজ শুরু হচ্ছে, আমরা প্রস্তুত হয়ে যাই। নামাজের ছবি তোলার কোনো প্রয়োজন নেই। নামাজের আবার ছবি হয় নাকি? এটা তো দোয়া, আল্লাহর দরবারে দোয়া করব। শুরু করা যায় মনে হয় এবার। ঠিক আছে, এর দরকার আছে? আচ্ছা। الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.